immediate withdrawal and reversal of the 9.8%, a full forensic audit into governance, finances, and procurement of GEMS. ICOSATU inikezele ngomqulu wezikhalazo hlaba ikhwelo lokurhoxiswa kokunyuswa komnikelo womyinge we-9.85 kwi-medical aid abasebenzi bakarhulumente i-GEMS. We'll open a case No. now. This man must not be allowed to go. I did not come here on a summons. I came here of my own free will, and I'm leaving it. Paul O'Sullivan wanyevulela amalungu ekomiti yesikhawu yepalamente ngethuba ephuma phakathi engekagqibi nobungqina bakhe. Sinibulise emakhaya, uNkandandambi Ndodwa, Ntamba Nophumza, Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Umfelandawonye wabasebenzi ICOSATU unikezele ngomqulu wezikhalazo hlaba ikhwelo lokurhoxiswa ngokukhawuleza komnikelo womyinge we-9.85 kwi-medical aid abasebenzi bakarhulumente i-GEMS. Lo mqulu ugqithiswe ngethuba lomfelandawonye ubambe uqhankqalazo ngaphandle kwe-ofisi ze-GEMS ePitoli namhlanje. Kwizinto eziphambili ezibalulwe ICOSATU kumqulu wayo kukuba ukunyuswa ngomyinge we-9.8% kwi-medical aid yabasebenzi bakarhulumente i-GEMS kusisithuko kubasebenzi abahleli betsala nzima kakade ngenxa yokuxhuma kwamaxabiso ezinto. Immediate withdrawal and reversal of the 9.8%, a full forensic audit into governance, finances, and procurement of GEMS. That's the only way we can know how corrupt the executives are. Removal of the current principal officer and all other implicated executives. Xeshikweni lo mfelandawonye ukwanyanzelisa ukukhiqwa esikhundleni kwentloko ye-Government Employees Medical Scheme zingaphelanga iintsuku ezisixhenxe. We are giving GEMS 7 days to respond to these demands, failing which we shall continue with our program of action, which will include legal processes. Ibhodi ye-GEMS iwamkele ke lo mqulu ze yathembisa ngokudibana ingqubanisa intloko ishukuxe zonke izikhalazo eziphakanyisiweyo yatsho ithembisa ngokuphendula kwiintsuku ezibekwe ICOSATU. We have received and signed the memorandum of the grievances that have been presented to us. We have a board meeting on today, and we are going to address all the grievances that have been presented to us in the memorandum. And the request is that we need to respond within 7 days. We will ensure that the response is provided to the leadership within 7 days. Thank you, comrades. ICOSATU ikwafunge ngelithi iza kuqhankqalaza de izikhalazo zayo ziphendulwe ukuba ngaba kwiintsuku ezisixhenxe oko akwenzekanga. Kubekho ungquzulwano nokutshintshiselana ngamagama rhabaxa namhlanje kwikomiti yesikhawu yepalamente phakathi kukaPaul O'Sullivan nelungu le-MK Party uMnumzana David Skhosana. Ngethuba lokaSkhosana etyhola uPaul O'Sullivan ngokuba nguNgcothoza, kanti uPaul O'Sullivan uye wawenyevulela amalungu ale komiti yesikhawu yepalamente ngethuba ephuma phakathi engekagqibi nobungqina bakhe. You are a conman, you are a thug, you are a thief, you are everything which this country does not need. I thank you, Chair. Kucaca zisuka ukuba kuza kuqhawuka unabathana namhlanje phambi kwekomiti yesikhawu yepalamente. Ebeza kuthi umXhosa kudibene inyoka nesele ngethuba ilungu le-MK Party uMnumzana David Skhosana etshintshiselana ngeentonga zomlomo noPaul O'Sullivan. Kambe lo kaSkhosana utyhole uMnumzana O'Sullivan ngokuba ngungcothoza. Paul O'Sullivan, army number is 243-02818, and he served from 1972 to 1977. This was provided to then NIA in 2002 for the purpose of verification with the British and the part of his vetting process when he was employed at AXA. I'm not saying that, I just wanted to find out whether it's true he's got an army number, nothing else. Now, let me pass it because of my time. He's got that army number, even if he denies, like every other spy denies that he's a spy. So I'm saying to you, Chair, we are going to waste time on that because he's going to deny it.
Uziphendulele ke lo kaO'Sullivan ezikhaba ngawomane ezisityholo kambe naye watyhola i-MK Party ngokwambatha ngengubo enye nabaphulimthetho. I'm being told now that I'm a spy. No, you are a spy, yes. Sorry, Chairman, I'm not going to put up with this rubbish. I am having this being repeatedly told by this member that I'm a spy. Now, I say to you, if you believe I'm a spy, produce the evidence. Kuthe ngelingeni xa lowo ukhokela ubungqina empheka emophula ngemibuzo lo kaO'Sullivan yaphakama le ndedeba yaxwaya imigodlo yayo yawashiya apho amalungu ekomiti ingakagqibi nobungqina bayo. Pardon? We'll open a case now. This man must not be allowed to go out of this country. I did not come here on a summons. I came here of my own free will, and I'm leaving your country. Khange kuphelele apho ke baphinde baqala apho bebeyeke khona nomnumzana Sikhosana we-MK Party. He's running away. We are running away from us. In the same way that you run away. No, we don't run away. Spies are running away from us. This is unbecoming. But here's the problem You know, now. a spy. Here's the problem. You're no longer in Parliament. You're standing outside Parliament. And you're lying through your teeth. You should just go and pay the debt that you owe to the bank. Ukanti usihlalo wale komiti uthi baza kulindela kubacebisi bezomthetho bepalamente ngenyathelo elilandelayo. They would look at the legality of the conduct of Mr. Paul O'Sullivan, the manner in which he conducted himself before a committee of parliament by just standing up and leaving. Umnumzana Paul O'Sullivan ukwavalise ukuba ubhalele ikomishoni kaJaji Madlanga eyicela ukuba iphande amanye amalungu ale komiti yesikhawu nawatyhola ngorhwaphilizo nolwaphulomthetho. Kulabaphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane yenze intetho yobume bephondo nalapho iye yaveza ukuba eli phondo sele lityikitye isivumelwano nenkampani kwicandelo lemveliso yezithuthi. Mabuyane uthi zikhona nezinye iinkampani kweli candelo ezibonakalise umdla omkhulu wokutyala kweli phondo. Kwakule ntetho yobume bephondo inkulu baphathiswa iye yazama ukuthoba amaxhala nanjengoko kutshanje kuye kwavela ingxelo kwimithombo yeendaba zokuba inkampani VW nezinze eKarika kumasipala Nelson Mandela Bay hleze lufulathele eli kodwa uMabuyane uvakalise ukuba le nkampani izimisele ukuhlala kweli. uMabuyane uthi ikhona inkampani kwicandelo lemveliso yezithuthi ethembisa ngokutyala imali kweli phondo laseMpuma Koloni watsho ebalula nezinye ezizimiseleyo ukuzeka mzekweni. A new commercial vehicle investor with an investment value of 430 million has been approved for East London IDZ. As we speak, the East London IDZ is building a factory for the investor which will be completed by December this year. This means more jobs are coming our way. Kutshanje bekukho ingxelo zokuba inkampani evelisa imoto uVW nezinze kumasipala waseNelson Mandela Bay hleze iliflathele eli kodwa kwintetho yakhe uMabuyane uthobe amaxhala. Ndiyavuya into kokuba inkampani ezifana no-Volkswagen South Africa zisazimisele ukuhlala eSouth Africa. Ndithetha nabaphathi bazo bafuna nje urhulumente akhawuleze ukukhulula la maqhina anjengala. Ilishwa nje sinalo leloko kuba thina apha eprovinsini we are always ahead of the curve. Qha ingxaki esinayo, some of these are national competencies. Kuyanyazeleka silinde ipace ngelinye ixesha endiyibona uba ibetha ngonyawo lonwabo. Uphinde walumkisa abo bangawenziyo umsebenzi xa bewunikwe ngurhulumente ingakumbi kulwakhiwo lweendlela zaseMpuma Koloni. Uba indlela yenziwe ngubani andinaxesha as long as ezakwenza indlela. Onikwe imali akayenza indlela kodwa imali kuye siyamcima kwincwadi zobomu apha kwarhulumente. Ze watyityimbisela umnwe amagosa karhulumente angayisebenzisiyo yonke imali eyabelwe amasebe ngelithi oku kunefuthe kuqoqosho lweli phondo. Ukuba nabelwa imali ningayichithi ngexesha elifanelekileyo niyinxalenye yokuncedisa ukutshabalalisa amathuba omsebenzi. Niyinxalenye yokungakhulisi ezoqoqosho. Xa izimall companies zisebenza zibhatalwa ngexesha ngendlela efanelekileyo. Singayiva lento siyivayo kokuba kune-invoice ezibhatalwayo
kunee-invoice ezingabhatalwayo zithathwe ezinye zibekwe phantsi kwezinye kunikwe abanye. Ndiyarhala uyazi aba babhatalwa babhalwa ukuba kutheni. Sisonke singenza Kule ntetho yakhe uMabuyane begxile kwezoqoqosho ukukhuthaza nolutsha ukuba luye kwii-TVET colleges ukufumana izakhono lingajongi kwiiyunivesithi kuphela. Mongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa uvule ngokusesikweni indlu yeenkokheli zemveli kunye neenkokheli zamakhoyisa neKapa ePalamente namhlanje. Esenza intetho yakhe lukaRamaphosa ugxininise indima ebalulekileyo edlalwa ngabantwana begazi ekuqhubeleni phambili nasekuzinziseni inkqubo yedemokhrasi kweli, kwabalule nemiba eyahlukeneyo equka ubundlobongela obusekelwe kwisini, isifo sochwane nenyebethu kunye nokubulaleka kwenkcubeko namasiko kulutsha. The institution of traditional leadership forms the sturdy roots that hold the great tree of our nation together. Traditional leadership is that institution that anchors us in history. It nourishes us with identity about who we are. It stabilizes us when storms rage across the nation. In many of the provinces across our country, traditional leaders remain enablers of social cohesion. They are mediators of conflict. They are also guarantors or guardians of land. And they are also transmitters of our national cultures. Wonyulwe njengosekela sodolophu wesixeko saseRhawutini uLoyiso Masuku olilungu lekomiti kasodolophu kwimicimbi yezezimali nosihlalo we-ANC kwingingqi ngaphandle kokuphikiswa. Xeshikweni umcimbi wokukhiqwa kukatata Morero kusengumba webhunga lekomiti yesisixeko. Isiphakamiso sokukhiqwa kukaMorero safakwa ngamaqela obumbano afana ne-Aljama ngenxa yokungamthembi utata Morero njengosodolophu. Iqela le-DA lizikhuphile kuvoto lokonyulwa kukasekela sodolophu. Inyathelo levoti yokungamthembi lokaMorero lamiswa kwinyanga ephelileyo njengoko usomlomo wayesokucela ingcebiso yomthetho ekuphathelene nevoti efihlakeleyo yokukhutshwa kukaMorero. Kethuba bevele phambi kwekomishoni kaMadlanga namhlanje owayejongene necandelo labasebenzi kumasipala waseKuruleni nonqunyanyisiweyo kungoku nje uLinda Xasheka uxelele ikomishoni ukuba wayengeyonxalenye yeqela elalikhusela lowo ebesakuba lisekela nqonyela lamapolisa uJulius Mkhwanazi kwizityholo zobuqhetseba. A day or 2 days later, Chief kept on calling me and says, acting HOD, you have to sign the suspension. I've got a professional duty to sign, despite I'm safe or I'm not safe. And I want it to be recorded here. I think it is on the documents that ultimately I did sign the intention to suspend. Uxasheka ukwathe emveni kokutyikitya imbalelwane waye wacela ukuba naye afune lonogada babucala uqinisekisa ukhuseleko lwakhe nosapho lwakhe. Despite the own chief of police who has gun, firearms we don't have, told us how scared of this person, but because of judicial duty, I did sign that suspension letter as well. Kumkani yesizwe samazulu kumkani Misuzulu kaZwelithini ututyumbe ijaji edla umhlala-phantsi ujaji Isaac Matondo kunye no-advocate Thembeka Ngcukaithobi kuba bakhokela inkqubo yokuhlaziywa komthetho ngaphakathi kwingonyama trust. Kumkani Misuzulu uphinde wabhengeza ukuba sele beyiqalile nenkqubo yokubuyisela ulawulo lwengonyama trust KwaZulu-Natal noluzinze ePitoli kungoku nje. Ikumkani yesizwe samazulu uMisuzulu kaZwelithini usebenzise elithuba lokuvulwa kwendlu yowiso-mthetho KwaZulu-Natal ukuthulela umnqwazi abo bazimasileyo ukulwa iingxaki ezijongene noluntu kweli phondo nezifana nolwaphulo-mthetho, ulawulo oluqilima kwingonyama trust kwakunye neengxelo zokubhangiswa kwenkampani iHewlett kweli phondo. I have requested the Royal House Councillor
Isolesilo Umelusi Zondi to engage with investors and directors of the Tongaat Hewlett in order to save thousands and thousands of jobs. Ikumkani ithi iinjongo zokonyula iinkokheli ezintsha zeNgonyama Trust kukuzama ukulwa urhwaphilizo. We all must play a part in the fight against crime. In this regard, I wish to honor General Nhlanhla Mkhwanazi and his SAPS members for putting their lives in danger every day to protect our communities. I also wish to acknowledge the efforts of a brave young woman from this province, Ms. Jacqueline Mangobes Zuma, who through her organization and march is leading the fight against foreigners. Ukanti inkulu baphathiswa yephondo uThamintuli uyamkele intetho kakumkani. On behalf of the government and the people of KwaZulu-Natal, we express our deepest appreciation to His Majesty, the King, for his message to this legislature. His Majesty's leadership continues to play a pivotal role in fostering peace, stability, and social cohesion. Inkulu baphathiswa uThamintuli wenze intetho yobume bephondo laKwaZulu-Natal namhlanje. Enkosi ke mamqoathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele ke kudesika yam yeMozulu bethuna mna ke gama ndikuthabile ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ke bethuna nantsi iMozulu leyo ke mzontsundu siye siphawuleni kaloku iziganeko zeMozulu kuMzantsi Afrika ngokubanzi impela futhi ke ngexesha lasekuseni phaya emini nakurhatye nawe apha ekhaya uyawuphawula kakhulu bakuxoxe kamnandi kwiingcingo ezininzi impela phaya ngasenqwemeni phaya kooSpringbok busentshona koloni phaya ekuseni ngalo maqondo okutshisa Lipaya ka 15 degrees babuyeke ngorhatya futhi sebebevala usuku kufudbele kamnandi ngamashumi amathathu nje abenani ukubanzi ke masijonge namaqondo akho okutshisa phantsi naphezulu sivuleke iphondo lokuqala eliphalona ephondweni lasempuma koloni njengapha kwindawo ezininzi ke ezizinze kakhulu ke kumantla nentshona elapho njengaphaya koBurgersdorp eKomani naphaya eSada futhi koAlvan ngexesha lasekuseni ngalo maqondo okutshisa khathwa inkwankca ngenxa ka 13 degrees xa bevuka ngomsekuseni kanti ke baphila ngolu hlobo futhi ephondweni laseFreystata nelizinze ke kumbindi apha kuMzantsi Afrika ngamandla ke mbukelo mfuthi ke kumantla olaphondo indawo ezininzi phaya koSasolburg kwasekuseni futhi zezo ziganeko zibikiweyo zokuxhaphaka kwezulu nokuthuduma kakhulu phaya ngo-13 degrees kanti ke nantsi iMozulu phaya ephondweni futhi lasentshona koloni ngamandla phaya koFredendal futhi nakwindawo ezininzi koWorcester qaba ngamasi phaya ekuseni futhi ngamaqondo okutshisa phantsi efana nqwala phaya eKapa lodumo ko-12 degrees ekuseni nantsi iMozulu kwakhona futhi mbukeli wam ephondweni laphaya eNorthern Cape mpele ke mbukelo kwindawo ezininzi ke ezizinze kwimpuma namazantsi olaphondo phaya koBriska nakoDiara futhi ekuseni ngalo mafunda ngephi phaya ngamaqondo okutshisa phantsi ka-18 degrees kanti mbukele ekhaya ke chu nqembe nam ngokubanzi sijonge ephondweni laphaya eNorthwest ngamandla ke futhi ke kumantla nentshona laphondo ndawo ezininzi phaya koTosca futhi zezo ziganeko zezomvula zikhatshwa zintudumo kakhulu phaya ekuseni ngo-19 degrees yona ke mbukeli wam iMozulu futhi ke ephondweni laseRhawutini mpele ke kumantla olaphondo ndawo ezininzi phaya koBonkenstrait naseJohannesburg ekuseni futhi kuyafefa kududume yonke laa ntsatsi buseSprings kwasekuseni futhi yonke lo nkwankca kanti ke nyuka nam ngokubanzi sijonge ephondweni laphaya eLimpopo ngamandla ke futhi ke kumazantsi nentshona lapho phaya koThabazimbi kumzekelo wasekuseni futhi zezo ziganeko zokuxhaphaka kwezo ntshizane zithe xhaxhe yonke laa ntsatsa ngamaqondo okutshisa phantsi ka-19 degrees kanti ke baphila ngolu hlobo kwiphondo laphaya empumalanga ngamandla ke futhi ke kumantla bupha umzekelo kooMiddelburg kwasekuseni futhi ngathi kufefe neziganeko zenduthumo zibikiweyo encamini phaya eMalahleni ngexesha lasekuseni bukele ekhaya vuma ndivale ndisonge iMozulu phaya KwaZulu-Natal ngamandla ke kumazantsi futhi nempuma elapho phaya eThekwini umzekelo wasekuseni futhi siziganeko zentshizane zithe gqa ngamaxesha okusitha phaya ekuseni futhi ko-23 degrees mna ndikuthande kangaka xesha lemyoli kanti singena ngoku sisemoyeni baswelekile abemibeli ababini nebebeyinxalenye yabemibeli abathe balotyelwa kwimfazwe egqubayo phakathi kweRussia nelizwe lase-Ukraine kanti kungqinwe
lisebe elijongene nemiba ezangaphandle kweli. Kamnandi mawethu.